Puilano jotono no hambai, Dalbidal Dani Ujla Bosongno bo hambai. Ringmani khe bono ani logini belai no sak hamya wngjak. Aboni bagwi ang nokni bisingtwi phano, media ni bisingtwi phano chini hasteni kha gwnang lukurokno chubachu sanani bagwi nokno ma ringkha. Emne tamo wngmani nini logi khe? Ang logini puila phuru sugar wngkha. Sugar wngmani pore bo koyek dino tamjani bo sorirok lengjakha, kujakha, hwnkha khe hospital o twlangmani pore khe tabuk khe liver damage hinwi sajago. Bono Silchar rogo bo twlangkha, hwnkhe tabuk khe GB hospital o bhorti wngjak. Emne nini logi song haising tamo rok khlai tongmani? Bo khai khorok di dina no khai tongo, ration chalogwi tongma ta. Hwnkhe tabuk ration bo, bo chaloknani kunu khomota kwrwi khe bosoro hamya wngwi tongkha, hwnkhe rang ri rok ni crisis o rang ri rok bai no bono doctor rok nai ma tongkha, omo hai rok obostha o. GB o phunukmani koi din wngkha? GB o to abo to tini bai 12 din kai tong. 12 din. Te doctor rok tamo saka, mane bini sak sari hamwi thanai jata na tamo bontwi? Doctor rok to sao liver thangjak, hepatitis rok bo manjak hinwi sao, hwnkhe jaundice bo wngjak, aboni bagwi hinwi sao ta borok. Tei norok naina khe onno jaga nainai di. Tei har sar Mohindra bai sao. Hwnkhe hai phano borok bo to sobo to bithi rok rwino tongo, BPL card ani onno to kwrwi. Ayushman kwrwi phano borok ano chubakha, sasongno bo hambai. Je bithi nangmani damni no phano borok magwna rok rwino khai tongo. Hai phano borok treatment khaina phano jaga phano twlang di, liver doctor rok bai nai di, hai kok rwi sao ta. Oke, bini liver damage wngna swkango prothom tamo wngkha, mane symptom tamo nukjakgra hai khe? Bo symptom puila hwnkhe lumo, kisa kisa lumo, hwnkhe lengjago, hohoro lumo, amo hai rok wngkha. Hwnkhe lokhe chai maya, nung maya, haino lengjago, hwnkhe sutwi phuru sutwi kwchak kwchak phaio, khi maya wngo, abo hai rok wngjago, jala pora wngjago. Tei liver o to kwbangma tamo kwchwnai yang, wak rok nang khe ba amo hai khe bo liver thang baksa hai riba. Tei bisi chasni bo baksa thang hai riba. Da amo hai rok le nungma chama rok le tora to. Nungma chama to liver borok sasong bo sao, sugar patient rok khai liver ni kisa thango hinwi sao. Bithi berai ni twi hinwi ang sasong bo sangma ta. Hwnkhe chwla rok to aswk nungya to hinwi maya, kisa misa nungo. Hai rok ta. Hwnkhe tobe aswk bui hai de aswk nungya. Aswk. Nini logi song ni khe? Nini logi ni? Ani logi ni bumung khe Shambhu Debbarma. Ani bumung khe Anjali Debbarma. Ani bwsani bumung khe, chwlani bumung khe Rubel Debbarma. Ani bwsajwkni bumung khe Elizabeth Debbarma. Nini kamini bumung khe? Ani parani bumung khe to Baladom para. Bo area kwlaimo? Mandai Stadium gana o.